Saluton al ĉiuj, bonan tagon al ĉiuj, jen denove alia epizodo pri Esperamendo. Mi nun estas en eta ĉambro, kiu fakte estas domo, sed domo ne finita, mi supozas, de Uimir kaj Taigaklo. Taigaklo estas administranto de la servilo, kaj ne estas multaj aferoj. Ĝi aperis apud mia loĝejo, do mi volas montri al vi tiun lokon rapide. Estas almenaŭ tiu esperanta flago, flageca flago, flageca muro kun el vitro. Do mi supozas ke mankas eta steleto ĉi tie, sed oni ne povas facile aldoni ĝin. Do oni povas pensi ke tio jam sufiĉas kaj tio estas esperanta flago. Do ne estas multaj aferoj, sed estas tio, do jam estas ĉio. Jen mia, jen fakte lia loĝloko, kaj se vi bone memoras ĝin, estis multe pli da arboj antaŭe, sed iu hakis ilin, kaj ne tute, do estas tiuj folioj kiu ĵvebas en la aero, simple, estas homoj kiu hakis la arbon, sed ne la tuton, do estas tiu aferoj nenaturaj kiu estas en la aero, kaj estas iomete stranga, ĉar vi scias ke mi ofte iras tien, simple ĉar tie mi loĝas, sed tiu domo ne apartenas al mi, mi simple pruntas ĝin, sed ŝajnas ke iu alia, mi ne scias ĉu estas la homo kiu konstruis tion antaŭe, sed nun estas homo ĉi tie. Do nun estas tiu ĉevalo, mi ne scias al kiu apartenas tiu ĉevalo. Nun estas tiu eta karota kultivejo, kaj nun estas du litoj. Antaŭe nur estis unu lito. Do fakte estas iu alia kiu loĝas en la sama urbo, ne la urbo, estas iu alia kiu loĝas en la sama domo, sed mi ne scias mi ne scias tiun, kiu loĝas ĉi tie. Do, ĉu vi jam spertis tiun situacion, kiam vi loĝas tie kun iu alia, sed vi ne konas tiun aliulon? Do, tio estas ege stranga. Estas iu kiu loĝas kun mi, sed mi ne scias kiu ĝi estas. Ŝajnas ke la enhavo de tiu kesto iomete ŝanĝiĝis, kaj li ne tuŝis al tio, do ili pensas ke li respektas miajn aferojn. Mi pensas ke li vere devas ŝati min, ĉar li metis liton tuj apud mia lito, do tio estas interesa, li volas dormi kun mi, sed ne. Ankaŭ vi povas eble aŭdi kokojn. Do ŝajnas ke iu aldonis kokojn ĉi tie, mi ne scias kial, mi ne scias kie ili troviĝas, sed oni ja povas aŭdi kokojn. Mi ne scias kie ili estas, eble tie, sed do mi ne scias kiu loĝas kun mi. Do se wow, oh ne, tio estas mortigejo de koko. Estas multaj kokoj kiu mortas tie. Kio estas tie? Wow, tio estas kokaĵo generilo. Ne, mi ne estas respondeca. Mi ne volas mortigi kokojn. La homo kiu faris tion ne estas mi. Do, se vi scias kiu loĝas kun mi, bonvolu diri tion en la komentejo. Se tiu homo spektas mian videon, bonvolu diri kiu vi estas, ĉar mi sentas min iomete malkomforta pro la fakto ke mi vivas kun iu kiu mi ne konas. Ok, do nun mi volas fari tion kion mi volas montri al vi. En tiu epizodo, mi volas montri al vi la aparatojn de Geminian Mike. Li estas konektita nun, Geminian Mike. Li estas amiko de Arctung, kaj Geminian Mike loĝas apud la fera turo. Mi ne scias ĉu vi memoras tiun strangan turon, kies uzo mi ne komprenas. Sed, ok, bone, mi iras tien, do vi rapide rekomprenos, rekonos tiun lokon. Do, estas kelkaj interesaj malrapidecaĵoj.
Do mi ne povas bone vidi. Kaj estas la nokto, bonvolu dormi. Ok, bone. Wow, la pluvo estas bela, ĉu ne? Oh, oraĝo. Fakte, ne oraĝo. Ŝtormo. Kaj tio okazas malofte. Ok, la problemo estas ke kiam estas ŝtormo, estas malluma, eĉ se estas la tago. Do, jen la fiera turo. Jen estas iomete malfacile iri tien per ĉevalo, sed mi sukcesis. Wow, kio estas tio? Ĝi ne estis tio, kiam mi antaŭe estis. Do, unue estas... Wow, la fiera turo ne plu estas sama. Kaj estas vilaĝanoj ĉi tie. Kion ili faras? Ĉu ili estas kaptitaj? Iu kaptis vilaĝanoj, mi devas doni liberecon al ili. Sed ne, mi ne faros tion. Mi respektas la homon kiu kreis tion. Ili ne estas veraj homoj. Kaj mi devas pli respekti la homajn rajtojn ol la vilaĝanaj rajtojn. Do, the iron farm. Do, ĉi tie troviĝas iron, ok, fero, sed kiel ĝi funkcias? Ĉu tiuj vilaĝanoj donas feron? Do, mi ne komprenas tion. Mi eble ne havas tempon por kompreni tion. Do, eble vi povas klarigi al mi en la komentejo kiel ĝi funkcias. Sed tio estas stacio. Wow, tiu estas nova stacidomo. Mi ne scias. Ŝajnas ke la ludo multe pli grandiĝis, kiam mi ne ludis. Mi ne ludis de kvin tagoj, kaj jam estas multe pli da aferoj. Ju pli mi faras videojn, des pli estas novaj ludantoj, kaj des pli estas novaj ludantoj, estas novaj aferoj, kiujn mi volas montri. Do, estas tiuj letter short, yes, tio estas la domo de letter short, kaj estas multaj aferoj, kiujn vi povas uzi. La sabla vilaĝo, kaj jen la domo de Geminion Mike. Wow, tio estas ege danĝera, ne lasu tion tie. Kaj li kreis multajn domojn per tiu ligno, kaj fakte ili estas aparatoj kiujn li konstruis kun la helpo de... Oh ne, mi malamegas tiun ŝorcistinon, ĉar kiam mi ludis unufoje, mia konekto al la interreto ne estis bona, kaj do tiu ŝorcistino atakis min, kaj pro la fakto ke mia interreto ne estis bona, mi povis fari nenion, kaj mi mortis. Do, wow, kio okazas? Wow. Do, iu vilaĝano brulis tie? Wow, tio estas... Wow, estas iu ĉi tie? Ĉu... Oh, tio devas esti Geminion Mike. Bone, haha, vi estas tro for. Sed mi estas la plej bona parfarkisto, do mi tuŝos vin, sed vi malaperis. Ah, vi ne volas, vi timis min, ĉu ne? Ok. Do, mi nun estas je la supra parto de tiu domo. Wow! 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 Mi neniam vidis tion antaŭe. Wow, tio estas la plej granda maŝino kiun mi vidis kaj kiun mi vidos eble. Do estas interesa. Do mi supozas ke tio estas aŭtomata kultivejo de sukerkano. Do post estas lumo ĉi tie, ĝi kreskigas la sukerkanon kiu troviĝas ĉi tie. Do kaj post iom da tempo estas tiuj puŝiloj, kaj ili puŝas la sukerkanon, do tiel estas blokoj de sukerkano kiu falas sur la akvon, kaj la akvo alportas la sukerkanon al iu loko, kie oni povas kolekti ĝin. Ne falu, tio estas iomete danĝera, kiel la lokoj tie estas tiel danĝeraj. Ne! Kaj mi supozas ke tio alportas ĉion ĉi tie, tio alportas al tie, kaj jen la sukerkano. Do jen la unua aparato, la sukerkan maŝino. Tio estas la... Bonvenon al Plen Bovo. Ĉu tio estas la nomo de la komplekso, de la konstruaĵaro de Geminion Mike? Do tio ne estas la sola
Oh ne, kiam mi visitis tion antaŭ unu semajno, ne estis tiom da maŝinoj. Mi ne povas montri ĉion al vi, eble. Do, estas alia dometo ĉi tie. La skeleta farmo, eĉ estas skeleta farmo. Do, mi vizitas tion nun. Do, mi esperas ke mi ne fuŝos. Ĉar kiam estas skeleta farmo, se vi tuŝas ion, tio estas grava. Kiam estas drato, vi ne devas tuŝi la draton, ĉar se vi faras tion, vi fuŝigas la tutan mekanismon. Forĵetu rubon en la akvo. La akvon, ok. Do, ĉu mi ne, mi ne plu bezonas tion, do mi forĵetas tion. Oh, ĉu vi aŭdis tion? Ĝi brulis. Estas io kiu brulas tie. Wow, pafarkoj. Ok, do tio estas la pafarkoj kolektitaj de la mortintaj. Wow. Kio okazas? Nu? Ĉu mi faris tion? Wow. Ok. Do mi supozas ke de tempo al tempo devas esti pafarkisto kiu falas kaj li mortas kaj tio iras tien. Kaj se ĝi estas plena, tio iras tien. Kaj jen loko kie vi volas ŝortigi ion. Nu, jen la bibliotekoj. Do, mi supozas ke tio estas sufiĉa. Jes, mi volas viziti tio kio troviĝas ĉi tie. Ne, mi volas iri tien. Mi volas viziti tiun lokon. Ke mi faras... Ne! Wow! Mi vere timas tion, ĉar se estas skeleta mortigilo, verŝajne estas homa mortigilo se mi uzas ĝin malbone. Do, mi devas fari tion kaj salti por aktivigi tion kaj jen. Mi povas nun viziti la skeletejon. Jen la dratoj. Ne tuŝu la dratojn. Se vi tuŝas la dratojn, vi detruas la mekanismon. Kaj mi supozas ke tie estas la skeletoj kiu mortas, ili iras tien kaj ili sekvas la akvofluon. Do, bone. Mi volas... mi volas fali tien. Bone, kaj mi faras la pordon. Ok. Tempo por viziti alian maŝinon. Sed estas vere multaj maŝinoj, do eble mi bezonos alian videon. Do, mi pensas ke mi ĉesigos la videon tre baldaŭ. Mi vizitis tiun kaj tiun. Ankaŭ tio estas ĉi tie. Tie estas kie loĝas la skeletoj, se mi bone memoras. Wow! Mi ne ŝatas vin. Mortu. No, stultaj. Kiam vi vidas iun kiu havas pafarkon, ne kuru tiel. Do, wow, bovo. Saluton. Wow, estas zombioj. Ne. Wow. Mi pensis ke estis skeletoj ĉi tie. Sed jes, estas skeletoj. Do, bone. Tio estas... Wow, jes, vi vidas tiun skeleton. Saluton, vi, haha, mi estas malantaŭ pordo. Vi estas tro stulta por malfermi la pordon. Do, kaj vi... Oh! Vi povas tuŝi damaĝi min tra la muro. Interese. Do, en la posta epizodo mi vizitos la aliajn dometojn, ĉar estas ankoraŭ estas aliaj maŝinoj, kaj mi ankaŭ volas montri ion en la biblioteko. Do, dankon pro via spektado, kaj mi esperas ke vi spektos mian sekvantan epizodon. Ĝis!